Selam ben Uras. Uyku problemleri birçok çeşit ayrılıyor. Horlayan insanlar, yanında horlanan insanlar, sıcaktan uyuyamayanlar veya doğru nefes alamayanlar, çenesini sıkanlar. Ben mesela çok dişimi gıcırdatırdım küçükken. Belki sizde de vardır öyle bir şey. Hala bazen canım sıkkın olduğu zaman dişlerimi gıcırdatıyorum ve başım inanılmaz ağrıyor sabah kalktığımda. İşte bütün bunlara çözüm olduğunu vaat eden ilginç icatları deneyeceğim şimdi. Çok garip icatlar var aralarında. Neler yok ki yani. Hadi başlayalım. İlk icadımız bu bileklik. Horlama bilekliği diyorlar buna. Bildiğiniz horlama bilekliği, bakın. Görüyor musunuz? Çok garip bir şey. Böyle içinde bir ışık yanıyor falan. Yani nasıl çalışır, ne eder, ne değildir bilmiyorum. Hadi bir açalım bakalım bunun kutusunu. Evet, bileklik böyle geliyor. Snore stopper, yani horlatma stopper'ı, horlatma durdurucusu. Şöyle bir bileklik. Anam, içinden çıkan şeyin tatlılığına bakın, tornavidanın. Bak, bu kadar küçücük bir şey. Neyse. Böyle bir şey çıktı. Bu ne acaba ya? Ha, bunu içine koyuyorsun. Bittiği zaman içindeki herhalde. Böyle self adhesive elektrot diyor. Elektrot varmış bu. Elektrotmuş bu. Bir de bu var. Aletimiz bu zaten. Bakın. Şöyle küçücük bir yer var. Onu açıyoruz. O küçük tornavidayla. Ve orada bir pil... Anam! Lan elektrik çarpıyor. Elektrik çarpıyor. Böyle bir şey olur mu ya? Niye elektrik çarptığını da anlamadım. Herhalde bu olayı. Horladığın zaman elektrik çarpıyor. Şöyle takayım, bir bileğime takacağım, deneyeceğim bunu da. Lan elektrik çarptı be durup dururken. İnsan uykuda elektrik çarpılsın ister mi? Sonra şunu şöyle saat gibi takacağız. Bileğimize bağlayacağız. Ha, böyle uyuyacağız. Ne lan, bu uzaylı gibi çok sıkmışım lan. Kanın dolaşımı duracak. Anam! Ay! Ulan böyle bir şey olur mu? Ay! Elektrik çarpıyor lan horladığın zaman. Bu ne be? Anam! Lan! Konuştuğun zaman da çarpıyor. Allah Allah. Çok düşük voltajda çarpıyor ama bir şey yapıyor yani, insanı hoplatıyor. Bu işe yarar ha. Bununla yatılır mı? Bununla uyulur mu? O da ayrı konu. Yani belli bir desibelin üstüne çıktığı zaman ses, onu da şuradan ayarlayabiliyorsunuz. Şurada şu 0-1 falan filan var. Bakın şöyle gözüküyor mu? Buna bak, şu an ne o? 4. Şurada şöyle, bu belli bir desibelin üstüne çıktığı zaman oradan ayarlıyorsunuz. Elektrik çarpıyor alet. Allah Allah. Ya çok acı veriyor ya. Bayağı bunu yapıyor yani. İnsanın bir kolunu böyle bir titretiyor. Bunu uykuda maruz kalmak buna. İnsan nasıl yapar bilmiyorum açıkçası. Ben bunu takmaya korkarım. Bazen horluyor. Özellikle böyle dönem dönem şişmanlarım, ben o zaman horluyorum. İşte o zaman bunu bana Rana zorla taktırabilir. Vallahi bunun korkusundan horlamaz insan ya. Yani bunu ben öpsem mi atsam mı bilemedim. Öyle garip bir icat bu. Hem öpeyim hem atayım yani. Evet, horlama biliyorsunuz böyle rahatsız nefes alma durumu. Burun tıkalı olunca da horlanabiliyor. İşte böyle bir çözüm bulmuşlar. İddiaları bu. Böyle bir şey, bakın. Şu kutunun içinde tabii olan biten. Şöyle 2 tane sepet gibi bir şey düşünün. Sepet bildiğiniz. İçi delik, her tarafı delik. Peki nasıl kullanılıyor? Bakın görün. 2 tane bakın böyle sepet gibi bir şey. Bunu böyle burnumuza sokacakmışız. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Nefes almayı çok kolaylaştırıyor da ben bunu bir yatakta deneyeyim bakayım. Bu yatarken ne kadar rahat. Onu merak ettim. Şöyle bir şey. Yani burnuna böyle sokuyorsunuz. Sonra daha zorluyormuşsunuz. Test edip geliyorum. Evet. Bakalım. Yani mesele şimdi böyle yapınca şunu görüyorsunuz. Şöyle buruna girdi. Sıkıntı yok. Yani bu şekilde. Gerçi burunlardan biraz baskı alıyor. Ama ya yüzüstü yatıyorsak, ya şöyle yatıyorum diyelim. Anam, burnuma girdi, çok kötü. Şöyle yaptığın an işin şekli değişiyor ya. Ben böyle yatmıyorum ki direkt. Biraz böyle. Anam, bayağı acıtıyor ya. Tamam, horlamayı keser de sabah bir kalkarsanız burnunuz karnevan. Ben size söyleyeyim, bu garip bir şey yani. Ya horlamayı keser mi onu da bilmiyorum bu arada. Horlamayı keser dedim de. Çünkü neden? Tamam, rahat rahat burundan nefes alırsın da ya ağızdan nefes almaya devam edersen. Vallahi doğru nefes aldırıyor. Onda sıkıntı yok. Ama işte öyle yüzüstü yatanlar, vallahi bu beynine kadar gider adamın ya. Ya ben bunu kullanamam mesela. Mümkün değil. Onun yerine bu bantlar var ya, onları takarım. Ha, onlar da ne kadar işe yarıyor tartışılır. Bunun kadar açmıyor tabii ki burnu ama yok ben bunu kullanamam. Bunu ben atıyorum ya. Şimdi de dişleri sıkmayı ve dolayısıyla
horlamayı da engellediğini söyleyen bir alet. Aha da burada. İşte böyle bir alet. Bildiğiniz diş neyi ki bu? Böyle dişini. Ha. Nasıl kullanılıyor bakalım buna. İşte bu da böyle bir kutuda geliyor. Horlama durdurma çözümü. Kaliteli uyku, Harmony Life. Harmony Life ne demek bilmiyorum. Harmony vardı şeyde, Harry Potter'da, o mu acaba? Ha, şurada bunu da böyle mi sokacağız? Bunu buraya sok, ne olacak bu, anlamadım ki ben. Ulan nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum bunu soktuğum zaman. Ha, bak olaya bak. Bunu 70-80 derecelik bir suya atacakmışız. Ondan sonra 15-20 saniye orada tutacakmışız. Sonra bunu ısıracakmışız. Isırınca da dişlerimizin izi çıkacakmış. Hadi deneyelim. Evet, 70-80 derecelik suya bunu bandırdım böyle. Bir 15-20 saniye tutacakmışız. Evet, şimdi çıkartıyorum ve ısırıyorum. Bunun altı üstü neresi ya? Şöyle herhalde. Çok. Duman. Ha. Bu ne be? Ters mi yaptım acaba? Damağım çok acıdı. Ağzınızı açmanızı engelliyor. Vallahi. Böyle kuru. Böyle kalıyorsunuz yani. İstesen de şuradan hava giriyor. İsteseniz de horlayamazsınız ki bundan. Zor gibi yani. Bakayım bir deneyeyim, o horlama sesini çıkarmayı deneyeyim. Çok zor. Neredeyse imkansız ya bunu horlamak. Ya vallahi yani çenemi sıktığım zaman benim için gayet kullanışlı bir şey gibi gözüküyor ama gelin görün ki bu insanı ağzında böyle bir şey, boksör şeyi gibi ya. Ben ağzımda böyle bir şeyle uyuyamam. Mümkün değil gibi gözüküyor. Dişlerimin de şeklini almış tabii ben sıcak suya koyunca. Bunu ben her ne kadar işime yarayacaksa da atıyorum, ben bununla uyuyamam çünkü. Evet, bir tane böyle bir bant var bakın. Garip bir şey. Görüyor musunuz? Şöyle her tarafı böyle şurada bir cırt cırtı var falan filan. Peki bu ne işe yarıyor? Bunun ne işe yaradığını size göstereyim ama önce nasıl bir şey yakından görelim. Bu bir nevi maske. Şöyle açılıyor. Gördünüz mü? Şöyle lastik bir şey. Şurası büyük ihtimalle çeneye geliyor. Bakın şöyle bir oyuntu var. Böyle çeneye geliyor. Şöyle. Ondan sonra bunu kafanızın etrafına sarıyorsunuz. Hadi bunu da deneyelim uygulamalı. Evet. Oh, işte bu. Bunu nasıl yapacağız? Çeneyi şuradan şöyle vuracağım. Şöyle koyacağım. Şunu da gözüküyor mu? Şöyle arkadan yapacağım. Ağzımı açamıyorum ki. Ağzımı açamıyorum. Şu arkadan iyice sıkarsam hiç açamam. Ama gerçekten ağzımı kolay açamıyorum. Horlama da olmaz. Ya bunu istediğin gibi yat bak, bir şey olmuyor mesela. Bir de sıkıyor, bir de sıcak basıyor beni bunlar. Vallahi sıcak basıyor. Ama ben bunu şey yapamam. Yani ben zaten bende böyle kolostrofobi durumu var. Böyle dar mekanlarda duramıyorum. Oh, içim daralttı, attım gitti ya. Ben onu kullanamam. İşe yarasa da kullanamam. Ruhum daraldı. Evet, işte sıra bunda. Bir adet boks eldiveni bu. Vururum ben. Size vurmam. Size vurmam. Niye vurayım size? Kendime vurayım. Bayağı bildiğiniz boks eldiveni etkisi yaratıyor. Peki nasıl bir şey bu? Ve nasıl kullanılıyor? Aha da bu da böyle bir şey. Bak şimdi bak. İçinde böyle bir yumuşak bir yün topu var. Yün yumağı. Böyle vuruyorsun. Lightning, şimşek diyor burada. Ama bu horlamak için değil, biliyor musunuz? Horlayanlar için değil bu. Başka bir şey için. Yine yatakta kullanılıyor. Lan insanlar da yanlış anlayacak. Bunu bakın ne için kullanıyorlar. Şimdi uygulamalı göstereceğim size. Bu uyuyan için önemli değil. Uyuyanın yanında yatan için işe yarıyor. Diyelim uyuyorum. Rana yanımda yatar tabii, karım olarak. Eşim olarak yani. Arkama böyle horlarken kafama vurur, ben kendime gelirim. Ya da böyle böğrüme arkadan böyle vurur. Şöyle sırtıma da vurabilir bak şöyle. Hop, anam. Böyle vurur. Ben derim tamam vurma. Bunu ben Rana'ya vereyim öpsün. Horladığım zamanlarda beni yumruklar. Ama yok ya, bu güzel bir şey. Fakat gece böyle uyandırılmak hoş bir şey değil. Fakat bunu öpüyorum. Çünkü bu gerçekten işe yarar, ben size söyleyeyim. En azından insanları nazikçe şöyle bir itersiniz ya. Şöyle sırtından vurursun, eşinin sırtından. Oo, horlama kesilir. 5 dakika sonra yine başlar ama söyleyeyim. Şimdi de garip bir yastık var. O yastığı size inceleyeceğim. Çok büyük. Şimdi burada tutmak istemedim. Soğuk tutan yastık. Ya kafanız ısınmıyor. Çok garip bir şey. Vallahi. Evet, işte yastık bu. Çok acayip bir şey bu arkadaşlar. Bakın üstü mavi, görüyor musunuz? Açık mavi. Orada ne yazık ki içini açamıyorum.
Orada bir jel var ve o jel ortamı soğukluğunu alıyor ve siz kafanızı koyduğunuz zaman böyle onlar içine de göçüyor ha. Ana. İçine göçüyor. Vücudunuzun şeklini, kafanızın şeklini alıyor ve bu jel çok geç ısınıyor. O yüzden yastık da çok geç ısınıyor. Bununla böyle mi susam artık videoları? Böyle bir yastık. İçi visko, üstü üstü jel, kafa soğutan yastık. Dur bakayım bir 5 saniye bekleyelim. Harbiden serin. Anam üşüdüm lan, kafam üşüdü. Resmen kafam üşüdü. Bir de ben kolumu böyle koyarım. Siz nasıl yatarsınız bu arada? Ben bak böyle yatarım. Sağ tarafa. Kol yastığın altına. Sonra bir de yorgan yaz kış böyle falan. Ama var ya serin tutuyor bu bayağı ya. Bunu ben öpeyim ya. Oh ama kışın bu adamın kafasını dondurur. İşte böyleydi. Horlamaya ve uyku problemlerine birebir çözüm sunduğunu iddia eden aletleri denedim. Bazılarını beğendim, bazılarını beğenmedim. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın lütfen kanalıma. Hoşçakalın.